Khristoni Kothoma Kaham. Khristoni ko wo krieng ke Khristoni Kothoma Kaham se. Kothoma Kaham remake Kothoma Kaham mase. Kuwi ko ke Kristan ton tharon bebag ni slai kaham ko Kothoma no kisim ni bagai na faro. Abuchin bebag jengjani tengsa sasruk yoklam le farjagun. Remni panda thengreng botol eba bkha hamya hamrnai rokhono borobbo songni kutukuk jengjallo sawiri maya. Boroni simung chini bade gobangma srapjani hamkrai tubuka. Aifono chini sungsar sumsok jengjal bai kobul jabe khangrate kirisirek nutongka abo laibumani bisintei funujaka. Kothoma Kaham ni bisintei chung sawimangka kaitor chini bagai o sungsaro phai toflaimka. Obo jeng tamu khlaikya eba tamu khlai man awaya phia taitor bini borok ni bade tamu khlaikya te tamu khlai nai abono soi Kothoma Kaham. Kothoma Kaham khatongot grei sungsaro khatongot uka. Kothoma Kaham Jisu Kristo phainani kogno sataikya bisai nei sai sikango rumni lukra kotoni jorao kaitor bini sajla non bebag dopano borrokai so sokumi muthangna bagai borom ni lai bumawo rohorka kaitor ni fola bai buri kathar sagderi angai nazira bin Jisu Kristo azayo bono kaitor morok Jisu pholawo kathai borrongning somsokno roju mani paikya te bini langmano chini sat thayo lafari relangka bini thimu kaitor sumsok bunang borrokmo bustumna nangmano bkha kosom brekha tei bustumna kaitor no nakarukha bini thangsamung salthamni salo abo kaitor ni sajla hne phunuka tei bini thimungno kaitor chini sumsokni bebag ruthai irbakya anayu yasabina aguk bebag borrok nakarjak nai kaitor bai kathaul mamai te Jisu Kristo poito kaima mising te molbrumni langma mannai kaitor saba abram muthangu ni o samu kotabling bising te singno phuluka